Jadi songon i ma di hita saluhutna. Parjolo mauliate ma tongtong tapartindang basa i. Di saluhutna denggan ni basa na tongtong mangiring, manogunogu, mangaramoti hita saluhutna. Tarlumobi ma di partingkian on. Molo di sipapatahon, na singkop do adat partuaon ni on. Jadi santabi ma jo tahe di aha partubu nami Simanjuntak Tua, sada hata ma hita, tulang Simanjuntak. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di ho ito hasian. Tung naung singkop ulaon partua ni lae nami na sarimatua on. Nian molo di aturanna jolo tataruhon do pangke ni laengkon tu inganan parsatongkinan i. Dung i pe ro hami mandapothon hamu ibotongku laho mambuka ujung. Alai ala ni angka partingkian, marboha bahenon ma hita saluhutna. Jadi on ito, ro do hami nuaeng di tingki on, hulahulamuna, tulangmuna Simanjuntak songon i nang Silaban. Di angka parture ni ulaon di bagasan sadari on, pos situtu rohanami di ho ito. Benget ma itongku mangadopi angka na masa i. Togu ma ho di haporseaonmu, jala jamot ma ho di dirim. Sai asi ma roha ni Tuhan tu joloan ni ari on. Sai dipargogoi Tuhan ma ho ito mangihuthon bere nami saluhutna. Asa tongtong diramoti ho arian dohot borngin, di na ruar dohot bongot sian bagas on. On pe ito. Jadi songon i ma itongku na burju. Sai asi ma roha ni Tuhan. Tumbuka hami tujung na dokdok i ito. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai tiur nama pardalananmu tu joloan ni ari on. Sai tongtong ma ho diiringiring jala ditogutogu Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan. Dao ma sude angka na dang uli na hansit i. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua itongku na burju. Ba, taopat ni Simalungun, parsobanan ni Simamora. Sai ma sian hamu ito angka na lungun, hatop tibu dapotmuna ma silas ni roha. Buka hamu ma tutu. Suabi. I ma tutu tulang na dalan i. Suabi ma, suabi. Suabi ma, suabi. Godang-godang baen hamu parbere. Ai partano darat do hita. Bahul-bahul pansalongan. I ma tondimuna. Tudu nang angka pansalongan. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami saluhutna marga Siahaan. Nunga tangkas huulahon hami bena. Ulaon sihabatahon sian hulahula na mamungka bojur. Dohonon nami do tu hamuna saluhutna angka na marhahamaranggi na martinodohon. Balintang ma pagame tumandakhon sitadoan. Arimuna ma tutu antong gabe, ala tung tangkas do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa baenon ma songon hata ni simonang-monang nami, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean di Tigaras. Nunga singkop be ulaon sihabatahon sahat tu na mamungka bojur. Di ulaonta sadari on, sahat ma hamu antong gabean, jala horas-horas. Emma tutu. Sidok boti ma hami di hamu keluarga besar amangboru nami Siahaan. Mauliate. Mauliate ma tutu di Tuhan. Di hamu dongan sahuta nami. Soramuna do hata na uli. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Dison tutu, tongtong do hami dongan sahutamuna. I ma songon na manasihon, mulai sian na mamungka adat parsarimatalon ni hasuhuton on sahat tu na mangujungi. Jadi sesuai di pangkataion na hudai tutu. Ai anggo poda ni ompunta na parjolo, parjolo dison tutu, asa dibuka tutu. Jadi hami ala na mangaring tingki hita. Ala huanon tu bona pasogit hasuhuton on, masitolu binori na denggan ma hami dongan sahuta. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, nunga be tutu tulang dibuka hamu tujung ni borumuna. Asa anggiat ma tutu marhite di tangiangmuna tarbuka ma tutu angka di pargellengonmuna on. Tu dolok nasida dapotan toga na lomak, tu toruan dapotan mual na tio. Asa dohononku ma tutu songon na natuatua. Asa na burat tano-tano marrangging marsironggongan di pudian ni hasuhuton nami on. Tong ma tondinta na marsigomgoman. Songon i ma sian hami dongan sahuta, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas raja nami. Di hamu hulahula nami Silaban, suang songon i nang tulang nami Simanjuntak. Di naung simpul ulaonta di sadari on, i ma di parsarimatuaon ni amang nami. Tangkas do raja nami, nunga tung sidung diungkap hamu tujung ni inong nami. Asi ma tutu roha ni Tuhan songon tangiangmuna i. Lam tu tiurna ma parnidaan ni inong nami on, lam tu ripasna, jala ungkap ma angka na uli, angka na denggan tu joloan on tu hami pomparan ni ompu nami marga Siahaan. Suang songon i do raja nami, tongtong do dohonon nami tu hamu, asa boan hamu hami di tangiangmuna. Suang songon i ma nang angka beremuna on. Asa tongtong diramoti Tuhan, tongtong sada roha nami di na mangudut nasa ngolu siganup ari nami, ale raja nami. Suang songon i do raja nami, di na ro hami marsomba tu raja i. Songon pasahathon ungkap hombung ni damang on dohot daun sihol tu raja i Silaban. Uli ma roha ni raja i. Adong hata na matua na mandok raja nami, ndang suda inna pulung nang pe so sangkot gabe padia. Ndang suda inna uhum dohot adat patupaon tu hulahula i dohot tu tulang niba, atik pe sibaenon na so sadia. Asa sititi ma inna sigompa hodong lais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu, pasahat hamu ma. Jumolo ma tu tulang Simanjuntak. Haol ompungmi. Pas marani raja i. Iya. Tu hulahula nami Silaban. Mana, mana? Udah. Tulang Silaban. I ma tongtong raja nami, uli ma roha ni raja i. Nunga sidung tahe ulaonta. Asa sahat ma na solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Oh, pinasahat ma tu dongan sahuta. Na manauli ulaonta. Gabe ma jala horas. Gabe ma tutu siangkup ni na horas. Di pinta ni ulaonta sadari on nunga tung simpul adat parsarimatuaon ni among nami. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Anggiat tu joloan ni ari on lam tu hipasna hami lam dapotan mual na tio hami molo mardalan tu toruan. Dapotan jampalan na lomak hami molo mardalan hami tu dolok. Asa dapot songon tangiangmuna i angka raja, pinantikhon hujur inna di topi di tapian. Tung dia pe hami pargellengonmuna on mangalangka, sai tusi ma tongtong dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pinta ni ulaonta sadari on nunga sahat damang on di adat parsarimatuaon on. Sahat ma inna tu panggabean, tongtong ma tong diramoti Tuhan. Horas ma jala gabe, mauliate ma di Tuhanta. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma raja nami. Nuaeng pe partingkian on pinasahat ma tu hamu.